kodwa kumabusi bebahlala nabo uma uvela isangishila fela kwamapande ndibahlala nabo ebethi phela kangiza kwamapande ungangithoki njewe andihambi nento ndingayenzanga research yayo ndihambi ohlala kwamapande asumali ibiza lakhona asumali ibiza lakhona mntana ohlala ohlala usobisho makhonza zakhala lapho mandelewe no andithanda ngizamayo ndibantwana bomso ndizemayo sibabuza nakusemfetani ngoba kalaphi anzinzi kanazo bonke Aniniye angiwe ibandla lethu lakhona ngomoya imama ngimama amotshefika thini kosa sekasina no kosa sekasina amotshefika thini bathi amshef thini lethu yakhala nini kaphezulu kunamtsalela umuntu wesimba asimile umuntu tena kalima nafaza ngibona itema yamazi kakhulu isali maye ngathi mayenda balothandaza ningabe bayithandaza ngoba phela ungathandaza imali baze nemibono kune ningathandaza ngoba phela ngoba nizafana imibono ekumele ivuleni bakhe Nasikalo yedwa nasikhandaza. Luka 24 verse 1. Kekaloku ngolokuqala usuku lweveki ngesifungo sokuza. Beza engcwabeni bephethe. No, I'm sorry, Mama, verse chapter 20. Luka 23. Verse 1. Yes. Yesu bayonke inkitha yabo yamholela kuPilato. Baqala ke ukummangalela. Besithi simfumene lo elulahlekisa uhlanga. Engavumi ukuba kunikelwe irhafu kuKefari. Esithi uKristu ukumkani yena ngokwakhe. uPilato
lomntu. Kwaba kukhona ke bajokisayo besithi ukhokha abantu efundisa kulo lonke elakwaYuda. Besenzela siswami basifikanga kulabisi. Kaloku kufuneka simuve with the flow of the Spirit. Kwathiwa kuMoses xa ubona ilefu lihamba funeka umuve nelefu. Yeah. Ngoke funeka nathi simuve xa sibona uba ilefu liyahamba. Bandimele okokuqala mandibulele kwi-leadership yale sub-region nase-central kwakunye nekomiti exelileyo yabona ukuthi kube kuhle ukuthi ndibe apha ndenze just the introduction. Noma ke bendilungise ngolu hlobo kodwa loo nto ayisavumi ngoku. Okokuqala siyayazi le veki esiphuma kuyo iveki eli-hectic kakhulu. Qala ngecawe bona uyesu ngene eJerusalem kweleyi esini. Ngena ngesango elingasempuma abathi esebhere Shararimi. Yes. Sango elingasempuma elijongene nomnyango omhle wetempile. Yesu ngene phaa. Loo nto ke yayenza izikhulu zabaJuda zathi zamazini. Okho ke bengenile ezaa ntsuku zonke zazongena kuzo. Kodwa ngolu suku lwangolwesine uYesu ungene kwi-trials ezi-6 ngosuku obunye. Yayingathi kuxoxa kwi-kangaroo court, uyazazi i-kangaroo court ezibheyisini kuphunywe kule bheyisi ubaleke kuliwe kule yabo. Trials ezi-3 ezintathu zii-Roman trials. Ezi-Roman trials ezikwazi-political trials. Apho uYesu wafike wamangalelwa ngoba enye yee-charges ebebekwa zona umangalelwa ngeyoba akafuni kukhutshwe imali kuKhesari. Loo nto ke yenzelwa ukuba izikhulu zamaRoma zingabi naxolo nguYesu xa engafuni kukhutshwe imali kuKhesari. Baziyeka ke ezinye. Kodwa ezintathu ii-trials futhi bazezithiwa zii-religious trials, Jewish trials. Kwezo ibinguKhayafa noAnnas be-Jewish Council, senziwa amadoda e-72, presiding officer inguKhayafa lo kanye. Apho kwezi Jewish trials ukuze uYesu afunyanwe enetyala kuyabanyanzeleka into yoba kuqala maqale kuphume umthetho lo wawo. Ukhona umthetho othi uze ungalindi ubungqina bobuxoki ngommelwane wakho. Kwafuna abantu abakwaziyo uxoka. Amaxoka anzima. Ukhona naxoka lakhe anzima. Umntu akwazi uxoka aphume inyembezi ahlale lefoni. Andiyazi kodwa ndibadibane ezona. Kuthiwa ntombazana uze uthi lo mfundisi wenze le nto nale nto kum. Utsho futhi ukhale inyembezi. Ngakungqinelwane ngamadoda amakhulu kwaye soze uyenzile lo mntu le nto. Abe yazi umntu kaThixo phandle andiyazi uyazi le nto. Kwafuna amaxoka anjalo mawophule komnye xa mithetho ebuhlungu. Ukwenzela into yoba uYesu akwazi kufunyanwa enetyala. Ngaphandle kokophulwa komthetho uYesu akakwazi ufunyanwa enetyala. Mabonke igama lenkosi yethu. Fikile emini wathi waxaba uYesu uyanikela. Phuma kwisihlalo uGagatha isihlalo sokugweba sikaPilato. Wapheze khona ingoma ikhona imvula ehlaza engabiyelwanga. Apho uYesu bamlimaza amhlaba wafa engonanga. Kwi-theories ngee-theories ezingokufa kaYesu enye yazo bathi yi-accident theory. Ikhona enye bathi yi-governmental theory. Ikhona into yi-accident theory. Khona ne-matter theory. Kodwa kule accident theory uwaziba uYesu hayi ukufa kwakhe kwakuyingozi nje. Kodwa thina siyayazi, we know into uYesu before the foundation of the earth indaba yofundisa ibisoyigqiba wayengeyongozi nje indaba yokufa kaYesu. Le nto yezithiyori ziphuma apha ebantwini kodwa indaba yofundiswa kwakho waziplani ungekazalwa loomakhulu bakho noobani before the foundation of the earth. Wahamba uYesu uphuma kwesihlapha ebethiwe nikezela uPilato baluleke ngethethwe ndiyaleqa ngoku andisayithethi yonke into le funeka ndiyithethile.
leka khona phakathi kwamezweni phumile kwaPilato wahamba ngesaqo kuyivaya Dolorosa Street of Mercy apho uYesu bekugcwele kunyakazela phangabantu ayamazi abantu izinto bezenziwe uYesu kubo ndibana nendoda yalapha eAfrika eLibya yaqalisa inqamezo kaYesu yahamba naye letha uYesu ihambe siwa ingavuka injongo kuthenga wena ukhabudalisa ke wena kodwa fika wazi njengoba ikhona indoda zaye emamezweni 14 indawo Yesu apho ehambe simakhona 14 angeni kuzoke zonke kubanga abantu xa bevuma bekunongena kwezonke kodwa ngeni wahamba ofika emamezweni afika phakathi endulu ingamyelwanga ukungena umuntu nomntana funeka asibone isandla sikhonyiweyo basenjani nazo zijinga pha uYesu phakathi uthengela xesha semamezweni waba namanzi asiqhela esi-7 says asithethileyo ngexesha apha emamezweni uzumamele ke wena ngixelela uba was this an accident indaba yokufaka Yesu ilizwi lokuqala elathethwa nguYesu emamezweni leli lithi Amen. Abesebandleni kushaya Yesu Kristu ngimaba ngonyana ngoba phela sendo laseli babezethu sifunde uLuka 23 lesifunda sifunde uverse 34 Maka Luka lokesifunda sifunde uverse 34 Wathi ke uYesu bawo baxolele kuba abayazi into abayenzayo. Bawo leyo msebenzi lapho kuphele ngamandla ukuthi phakathi kwethu ngegama likaYesu. Amen. Bawo baxolele kuba abayazi into abayenzayo. Ithi le verse ingasenhla bakufika kulo ndawo ekuthiwa iCalvary bambethelela uYesu emnqamlezweni. Haleluya. Emveni kokuba bembethelele uYesu uthetha amazwi akhe okuqala ukuwaphupha njengokuba elenga emnqamlezweni. Uthi bawo baxolele kuba bayazi into abayenzayo. Lento ikhombisa ukuthi uYesu nokuba esemzimeni kangakanani na kodwa ayilibalanga imandate yakhe awayezoyenza emhlabeni. Wayenze ukuzokwenza uxolo phakathi koThixo nomuntu. Haleluya. Noma bekhona bembethelela kodwa ngaphakathi kwakhe kunentethelelo. Haleluya. Uyama uthi nabasihlanzo abayazi into abayenzayo. Ndiyamkhumbula ithi silenkosi ensimini eGetsemane wathandaza wathi Nkosi mayisuke le ndebe kuwe. Kodwa makungabi kokuthandwa thina makube kokufunwa nguwe. Haleluya. Wakhumbula ukuthi akazanga uzokwenza ukufunwa nguye. Uzokwenza okuthandwa nguThixo. Amen. Igama bathethelela. Haleluya. Sithengani njonga ke lento. Ngabona ifaka iceleni challenge ukuthi singabantwana bakaThixo ukuthi how do we respond? Asisefuna izilipho. Haleluya. Akufuneka sikolele umuntu ongaxolisanga. Amen. Akufuneka sipractice lentithethwa lilizwi lenkosi. Siyakhumbula na oba thina singabantwana bakaThixo kufanele nini abathandekayo ukuthi ezintweni zonke
konke. Nawe ungaqalelwa ngoYesu zonke izono zakho. Efile nje uYesu uyalenza uxolo phakathi kwethixo lomuntu. Inkosi msikelele. Ngilibulisa ibandla likaKristu ngelithi igama lenkosi yami Yesu Kristu. Amen. Utata uKheva lo walapha eNew Bright. Ndicela sifunde ke kwaphaya kuLuka uchapter 23 uverse 43. Ndize ndicele emveni kokugqibela ufunda uverse 43 ufunde uverse 42. uYesu wathi kuye, inene ndithi kuwe, namhlanje uyakuba nam eparadesi. 42. Wathi uYesu, uze undikhumbule. Wathi uYesu, uze undikhumbule Nkosi, xa uthe waza ebukumkanini bakho. Cela ufunde nge-English le verse kuyifunda. And Jesus said to him, surely I say to you, today you will be with me in paradise. Are you version remember me? Verse 42. Then he said to Jesus, remember me when you come into power. Amen. Izwi lakho Thixo wethu eli liphume emlonyeni wakho. Enkosi ngasi yanamkela. Bazalwana ndikhawulezile. uYesu usemnqamlezweni. Ukhonyiwe phakathi kwamadoda amabili. Enye ingase-left, enye ingase-right. La madoda abekwe kwezi positions strategically. Ukuba uyakhumbula kakuhle, e-left, abase-left bathetha language yase-left. Abase-right bathetha language yase-right. Nakalezimnqamlezweni kwakhi languages nezeko ziyafika. Mamela ithi iBhayibhile eliqala ngase-left uthi uYesu kuMatthew 25, hambani nina baqalekiswa niye emlilweni owenzelwa umtyholo nezithunywa zakhe. E-right kuthiwa izani kumnonke nina basikelelweyo. Amen. Apha la madoda yathetha uYesu omabili. Kuqala le ise-left ithi ukuba unguKristu, ukuba unguKristu. Zisindise nathi usisindise. Ukuba unguKristu. Ile ilapha right yona imkroba ngaphaya koKristu. Ithamoyekile uThixo. Ungatheni ukuthetha ngomhlobo ngoba thina silapha sigwetwe apha ngokulungisa kuba sigwetwe ngokufaneleke izenzo zethu. That means le ndoda ima phambi koKristu ivume izono zayo. Ithi, hey, lo akukasono kulo. Ithi iBhayibhile wasigungelayo isono sakhe akayiba nompumelelo. Ke wasivumayo isono sakhe asishiye. Uyafumana indlela. Kangalibazisa uYesu ngoba uyayi-understanda le nto ithethwayo yile ndoda. Ngoba izwi lithi ngokuba akuthe wavuma uYesu ngomlomo wakho ukuba uyinkosi, wakholwa ngenhliziyo
uYesu esithi nami uyangivuma ukuba ngiyinkosi mina. Amen. Ithi ke ngoku le ndoda Nkosi uzukukhumbula. Ithi remember me Lord. Ithi remember me. That means gather my broken pieces together and make me whole again. Hallelujah. Sikuyiqondile takala. Ububomi bayo buhlakazekile. Utshaba lubuhlakazile ubomi bakhe. Namhlanje uthenge emnqamlezweni ngenxa yokuhlakazeka kobomi bakhe. Kodwa ndibulela into yodwa ethi le ndoda Nkosi, remember me. Jeremiah esaya kumbumbi ngikuvise amazwi akhe. Ayifika uJeremiah kumbumbi, uyafika umbumbi uyabonga uyasenza isitya sakhe kwale phiphipi abone crack isuke isitya sibe ne-crack. Haya sifuni esine-crack asiphakazi utakize ngapha aphinda sigalele kwakhona asenze siphelele. Hey, nanku umsebenzi wase wombumbi emnqamlezweni. uYesu ubumbubo bakhe. Andikwazi lapha ukuphuma kwendini ngawo. Mhlawumbe wawunqile udumile. Mhlawumbe wawuyirepisi nawe. Mhlawumbe wawuthengisa ngomzimba. Kadumela kaJehova. Yabuqokelela ubomi bakhe. Yabuhlanganisa. Yathi remember me. Make me whole again. Zaqokelela zonke iipisi. Zakuphumula. Zakwenza nokumhle unguye namhlanje. Ngibona le ndoda ngiyibona ingathi, hey, amen. Xa ingena isiyaba noYesu. Hey, isaziwa ngabantu. Ngoba ibiliphana. Bebuke bastate ubasekaleni kwabo. Kodwa namhlanje uYesu uthi namhlanje yabana eparadise. Izawungena le ndoda ingalingwanga yona. Yamindela isithaba sayo ngoba ineba kaThixo imfikele. Kambe enhliziyweni yayo ikhala isabelele. Ithi mercy rewrote my life. Ngibingelela abazalwane egameni likaJesu. Amen. Igama usithembe ukuthi kongomanina banankulunkulu sindisiwe ngevela isithi senza eyojini. Ngicela sivule incwadi John chapter 19 verse 26 and 27. Ncwadi kaJohane chapter 26 and 27. Ncwadi kaJohane chapter 19 verse 26 and 27. Uxolo bazalwane. When Jesus saw his mother standing there beside the disciple he loved, he said to her, "Here, woman, here is your son." And he said to this disciple, "Here is your mother." And from then on, this disciple took her into his home. Hallelujah. Amen. Kule ndawo bazalwane siyathola ukuthi kwakuyisikhathi senkathazelo, okuyisikhathi senhlupheko, lapho abantu babengekho ngalesi sikhathi. Even the disciples ababehamba noJesu babengafumaniseki, babeqashile uvalo nalokubo nokwesaba kubo, beqashile bengenaso isibindi. Kodwa kule ndawo siyathola ukuthi abantu ababekhona lapho sibala uMaria kanye noJohane kule ndawo verse 26 and 27. Inkonzo ebalulekile uJesu ayekade ezoyigqamisa kubantu ukwazisa abantu ukuthi uxolo noKristu liyafumaneka. uNkulunkulu wayezohlanganisa ibandla. uNkulunkulu wayezohlanganisa abantu nebandla. Lithi masifunda mama ebheka indodana yakho bese sithi indodana nakekela unyoko. Lihamba kanjalo bazalwane. Usathane wayekuvela
Israelites. uNkulunkulu wayezokwenza inkonzo eyayikade inkulu kakhulu. uNkulunkulu wayezohlanganisa ibandla lomzalwane, umzalwane amhlanganise nebandla. Lithi iBhayibheli uma abantu behlangana bekhulela bemunye, uNkulunkulu uyezwa umthandazo wabo ebese eyenezela i-edge abantu abasindiswayo kulabo bantu abasebandleni. Uma ibandla lihlangana akubelanga kube ngamandla ebandla, kodwa kumele kube ngomoya oyingcwele. Zonke izinto zenziwe ngomoya kaNkulunkulu. Let it not be by strength or might of people of men. Kube ngomoya kaNkulunkulu. Izinto zenziwe ngomoya kaNkulunkulu. Kule ndawo uJesu wakhuluma wathi, mama nakekela indodana. Oyithi indodana nakekela unyoko. Uthi, mother, here is your son. And then uthi kwindodana, here is your mother. Bonke babekade bemshiyile, bonke babekade bebalekile. Kodwa uJesu wayezomemezela ukuthi ibandla limele lokuthandana, ibandla limele lokubona umzalwane limthanda. Kanjalo nomzalwane kumele ukubona ibandla alithande. Kakuzomemezela inkonzo yothando ukuba ibandla limele lokuhlala lithandana. Uma ibandla libumbana lithandana ngomoya oyingcwele, uNkulunkulu uyenza izimangaliso phakathi kwabo. Amen. Hallelujah. Thathe ithuba ndikulisoka kwifundisi umama usisi okuthi ichurch yaseGabenga yaseKristu kuba phambili kuzaba kuba ngabobembanga from eWoma aseGovgod. Ngicela sifunde incwadi kaMateyu chapter 27 verse 46. Matthew 27 verse 46. Kaloku malunga nelixa lesithoba wathanduluka uYesu ngelizwi elikhulu esithi, Eli, Eli, lama sabakthani. Oko kukuthi, Thixo wam, undishiye ndani na? Amen. It has been recorded in the history of the universe that uYesu xa sifunde imbali ngaye i-assignment yakhe uprofet Isaiah xa enarrator, I think it was a meeting that was held to discuss the issue of humanity. The Bible said, wabuza uThixo ndawuthuma bani? Xa ebhala uIsaiah uyanarrator isimo selizwe at that time. But the Bible said, akubangakho muntu ufuna ukuza emhlabeni. Then Jesus waphakama eziavela engafumani bantu. iBhayibhile ithi kwakumnyama ngenxa yesikizi elaselihleli ihlabathi. Then xa sifunda kwincwadi kaMateyu ithi Kaloku malunga nelixa lesithoba wathanduluka uYesu ngelizwi elikhulu esithi, Eli, Eli, lama sabakthani. Verse 45 ithi kwahlukumnyama. And then uYesu akuba eve ukuba ubumnyama abutaste ubumnyama oba wayekubona eserecabinet wava into angazange wayiva, ngoba xa enza uza eyi-light, and then in him there is no darkness at all. But now in this moment, in this hour, utesta something which to him is foreign. Utesta intangibleness of his soul and the weight that was upon us. Hallelujah. Now ufika yena ezelwe engumuntu phakaqana, aphinde afike enguThixo mnakasana, kodwa kuye
the humanity. And he then went in the decline. Uvakala sithi Eli elamasabata. Thixo wami undishiya ngani. But I like umuntu wathi kula Bible yesilungu eyichaza ngcono engithanda kandawo ethi he said Eli elamasabata. That is to say, my God, why have you abandoned me? When a figure with error of darkness of belief that God has left him. Umfila every position of desolation. When he felt the weight and the power of sin and the darkness upon the universe, Jesus cried, Eloi, elama sabachthani. Thixo wami, undishiya ngani? Sithathe ithuba sibuyise kubanye ngegama lenkosi uYesu, amen. Ngizalwa Papa ngokudola ngitsindisiwe uYesu Nkosi ngomsindisi. Ubonga bami ndikhonza France Local Assembly. Ngicela sibone izwi lenkosi libhaliwe encwadini kaJohane chapter 19 verse 28. Ngifunda ngohlobo. Emveni koko uYesu esazi ukuba zonke izinto sezifezekile ukuze sifezeke isibhalo wathi nqaniwe. Kule ndawo sifunda kuyo bathandekayo, usemveni kokuba uYesu efikile emhlabeni wenza konke ukuthanda kaThixo. Amen. Ubuya athi ke ngoku uthi bana umsebenzi okundinike wona ukuba ngiwenze ngufezile. Amen. Now when usifunda kuyo ithi bana ukuze izibhalo zifezeke wathi uYesu linaniwe. Amen. Ngoba khonane into uYesu ayenzileyo ingeke ukuze izibhalo zifezeke. Kuthethwa ngesongwayo kubhaliwe ngizokwenza ukuthanda kwakho. Amen. Ngizokwenza ukuthanda kwakho. Kuthiwa uya wathi uYesu linaniwe. Amen. Now sayazi ukuthi in the old days abavangeli babethala ukuthi bana uYesu wayinani imiphefumulo, kodwa namhlanje ngithanda ukuthi singajonga another angle ukuthi uYesu wayinani ukuchileka kokulungisa kukaThixo. Amen. uYesu wayinani ukuchileka kokulungisa kukaThixo. Abuye athi uPaul athi bana ukulungisa kukaThixo kuchilekile kubantu bonke. Ababuye athi ukulungisa kukaThixo ube uphezu kwabo bonke abakholwayo kuKristu Yesu. Amen. Ngizothi kuwe namhlanje ungabi sancane. Amen. Ngoba ukhona uYesu awanqanayo ukuze wena ungabi sancane kodwa uhluthiswe. Amen. Khona uYesu awanqanayo ukuze wena ungabi sancane kodwa uhluthiswe. Amen. Uthi wena ndawo uthi bana yolo abalambele bancane ukulungisa ngokuba uhluthiswa bona. Amen. If you are still thirsty, if you are still hungry for righteousness, let because God sikwixesha lokuhluthiswa. Sikwixesha lokuhluthiswa ngoku. Uthi lo uthe wasela kulamanzi engiyakunika wona. Uthi akusayibuyanani naphakathi kodwa amanzi engiyakunika wona ayakusuka abe ngumthombo ngaphakathi kwakhe ambomboza amanzi okuphila. Kabusha. Khona amanzi okuphila bathandekayo. Ungabi sanqana ngoba uYesu wanqana ukuze wena uhluthe. Amen. Wanqana uYesu ukuze wena uhluthe.
kungena uKristu na. Amen. Uthi uJona uthi umshakazi nomoya bathi lo uvayo makeze lo uncaniweyo akawathabatha amansuku ngesisa. Ya selanga thandekayo nalikhula livulekile. Mhlawumbe udala uncaniwe. Mhlawumbe udala ubuzamazamane nesono. Kodwa ukhona Yesu awazamane nesono. Ukuzebenqamle ukulungisa lukaThixo. Amen. Amen. Khona Yesu athandekayo owancanwayo ukuze thina singabuyi sibe sincane kodwa sifuthiswe ngoPesu. Amen. Hallelujah. Amen. Masibulise ke kodwa bonke sibulise mama Sizo Bhuti. Ngegama leNkosi Yesu. Amen. Hallelujah. Ukusokhuleka igama. Tungoba mfuthi fana sincere sono zamzonke zixolele. Ngokhonza Fear Plus. Cela ke sobona amazwi eNkosi incwadi kaYohane chapter 19 sizawufunda all verse 30. Ngoba uYesu wayemkele ivinika wathi kubhityiwe wathoba inhloko wawunikela umoya wakhe. Amen. Umuntu ocobolayo Mshumayela. Ngicela ninyamezele. Kahle ngokweBhayibhile isono asiqalanga eEden. Uyafunda iBhayibhile uzawufumana ukuba there was a creature, leyo creature ayibizwa kuthiwa nguLucifer. Thizwe leNkosi uLucifer ke wayeyi-angel that is highly ranked phezu kwezinye angels. Ngamanye amazwi elithi oMikhayeli besitsho ngaphansi kuLucifer. Ithi iBhayibhile lami mawufuna beauty ubuhle apart from the Trinity of God kuthiwa ifumaneka kuLucifer. Ithi iBhayibhile ke ebelida no-worship okwasezulwini. So it is leNkosi ke until iniquity was found in him. Ithi iBhayibhile ke ngamazwi avakalayo kwafumaneka ipride enhliziyweni kaSathane. Okwesibini kwafumaneka lento kuthiwa yi-rebellion. Ithi izwi leNkosi ke kwadecide ezulwini ukuSathane uyagqoka ngoba awukwazi ukusurvive kahle in the presence of God unezinto okuthiwa yi-pride. Okwesibini une-rebellion. Wasurvive mhlawumbe ecaweni, wasurvive mhlawumbe igift yakho mayisebenza ungadodwa nokudodwa. But mafikwa kwimo ye-presence of God uThixo akadlalisi ngayo. Uyaqwalasela kahle uthi uSathane lo akagqothwanga even namthixo. Yena akayazanga ukuba ngexesha esona irank yakhe ngokukamoya iyahla. Ngokufunda incwadi yeRevelations you find out ukuba uSathane walwa noMikhayeli. Ithuze leNkosi woyiswa. Then ke ngoku i-next assignment of God kuthiwa wadala umuntu. Ngedala umuntu ke kuthiwa wamnikeza ubukhosi bonke. Kuthiwa waba nguThixo umuntu wasemhlabeni. If loo nto ukholwa uzawufanda ukuba xa ethiya uAdam kuthiwa kwabeka izilwanyana phambi kwakhe wathiya. Kuthiwa the same thought that ibikuAdam was the same thought ibekuThixo. Ngamanye amazwi uAdam was created to be perfect. So ayikho ke into ibivaleleka uAdam. But it is leNkosi wakhwethwa uSathane. Incwadi yeRevelations ithi inamba enkulu. Ngamanye amazwi phambi kweRevelations yabekwa nangehlobo ledragon kuthiwa wazwanyonyoba waza uEve. Kuthiwa wamlukuhla uEve ngoba uAdam lo unikezwe umthetho. Ngoba i-presence of God awusurvive ngomthandazo. Usurvive ngokuthobela umthetho. But uAdam yena zange ayiqonde wayethi mfana usurvive only ngokuthi uyandazi. Kanti uNkulunkulu zama ukutesta ukuyayazi ukuba kuphilwa njani kwi-presence. But uAdam
uAdam wafeyila. uAdam wadla ke lo mthi bekuthiwa mangadliwa kuwo, waqothwa uAdam. Ngoba uNkulunkulu uyabuya kaAdam uyabuza, Adam kuphi? Ngoba kahleke aze ufunda incwadi yeGenesis ufind out ukuba uThixo bemane siya e-Eden. Ebesiyela le nto kuthiwa yi-fellowship, ayikhonza, ukuncokola kunye nomuntu. Ufunda ngesiYesu kuthiwa yi-deep personal relationship with God. So uAdam ke walahlekana naloo nto. So yonke ke loo nto yaphumela emntwini. Lithi izwi lenkosi ke waqotha uAdam, waphuma uAdam e-Eden. Now isono ke sambanga umuntu. Ekubangeni kwaso isono umuntu asibangwa nguSathane. Sambanga umuntu isono salimuka sayakuThixo ezulwini. Sathi Thixo umuntu ngowami ndibangile. Sathi isono ndidimanda igazi elingenasithako. Ndidimanda igazi elingcwele. Ngabe ndisazi ukuba wonke umuntu ozalwayo ngendlela yesayensi, ngamanye amazwi ubeka umama notata kumuntu, lowo muntu uzalwayo futhi ukhawulele esonweni. Lithi izwi lenkosi ke kwakhangelwa ezulwini. And isono siyayazi ukuba uThixo lokanagazi, siyayazi ukuba uThixo umoya. Now kwakhangelwa ezulwini, kwakhangelwa ingelosi, kwakhangelwa phansi kwamanzi, kwakhangelwa abantu. Kuthiwa lithi iBhayibhile waphakama unyana womuntu, wathi mina ngizomthatha umuntu ngendlela lomnqamlezo. Now wayifika ke emnqamlezweni uyakhalaza ukuthi kugqityile. Now that shout kuthiwa yi-shout of victory. Ngamanye amazwi uthi yonke into wena sono uyidimanda uyibhatele. Matthew chapter 23, in verse 46. Utumbhalo Bible, Father, into thy hands I command my spirit. Ithi iBhayibhile, Father, unto your hand I entrust my spirit. After wayegqibile uYesu assignment emnqamlezweni, ngoba wayelungisa ubudlelwane phakathi komuntu noThixo, uYesu emsulwa ngokwendalo, ngokuba kodwa isono somuntu esithwele sifukele. Lithi iBhayibhile uYesu wathi Thixo ndiyawunikela esandleni sakho umphefumulo wakho. Xa ufunda iBhayibhile lakho, uYesu was giving a legal platform for men to be able to restore their relationship with God. But in the realm of the Spirit, forgiveness does not exist, but substitution. Uyesu wanted to teach God, and he substituted himself
sikhona isandla. Namhlanje ukhona ubonakalayo uZiphasileni. Ebekade ehleli phansi. Kodwa ndiyacela mhlobo nasi isandla. Sivulelile. Silindele wena. Uthixo wethu ufuna ukureceive. Abantu abaphelele ithemba. Abantu abalahlelwe ngaphandle. Nasi isandla. In the Old Testament, Matthew chapter 16, kulapho esibona khona ababingelele imali lebisithi alonile ibandla lithwala igusha lithwala ibhodwe abangafiyanga baze namahobe bafike banike ababingeleli babanqenqezele ezono zabo babacela ukubona ukuthi bona ade kwinina court nebesonyulo iwabo umbingelele azawuthi iqashiso liphume nayo incwadi kaLuka laphuma kaZakhariya engafumani bantwana ethathelwe Elizabeth angafumani bantwana iqashiso laphuma nayo elehamba ayongena ngapha ngaphusa angene kwi-Hall of Holies nakungena lo iqashiso liphume nayo ayongena unkolo nezono zabantu ayothetha noThixo abantu webotha out uba bawuthetha noThixo uba uvele kwifeme lombingelele ubungaziyeli iqashisi uthi kangena pha kangathothoma esinqeni nasezinyaweni ngoba uma ungene pha ungekho right ukufela phakathi nabo ebengena ungene noma ngene phakathi ile meyenza ebekuthotha ngamathela ebekusikela ixesha uZakhariya wangena ebethi ngabemtsala ayisibonde ngoba bengafanga kodwa behlangela uNkulunkulu uJehova babandla ngapha bayingwelengwele bathi ngokufa kwaYesu awukhonti wani ngokufa kwaYesu aphelelwa madoda aphelelwa ngokufa kwaYesu izinto zikaNobu
izinto ezingazelwe into, izinto ezingafani landelekayo, izinto eziphila kakubi, but